chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Chroeso i'r rhai sydd yn weledig ac hefyd y rhai sydd yn anweledig ar y camera yn ymuno ni drwy Zoom. Croeso mawr i chi. Yn rhyfedd iawn, yr anweledig fydd un o'r themau y bregeth y bore yma. Gadewch i ni foli Duw ac fe nawn ni drwy ganu yr emyn cyntaf. Rhif yr emyn 679, tydi sydd heddiw fel erioed yn cymell dilyn fi, diddilyn wnaf o Iesu mawr fy ymffrost ydw i ti. Ym mhob dyrchafiad braint a chlod yn anterth llwydd a bri, rho i mi rodio Iesu mawr i'th ogoneddu di. Rhif yr emyn 679. Dawr, dau ddarlleniad y bore yma o y Testament Newydd. Yn gyntaf o'r Efengyl yn ôl Lug, yn y bennod olaf, ac yna o bennod olaf yr Efengyl yn ôl Mathew hefyd. A rwyf am ddarllen o'r cyfieithiad yr esgob William Morgan ar gyfer y cyntaf. Ac a hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canolhwynt, ac a ddywedodd wrthynt, tangnefedd i chwi. Hwythau wedi brawychu ac ofni, a dybiasant welod ohonynt ysbryd, ac y fe a ddywedodd wrthynt, paham eich trallodir, a phamham y mae meddyliau yn codi yn eich calonnau. Edrychwch fy nwylo am traed. Mae my fi fy hun ydyw. Teimlwch fi, a gwelwch, canis nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn, fel y gwelwch fod gen I fi. Ac wedi ddod wedyd hyn, I fe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed.
ac a hwy eto heb gredu, gan lawenydd ac yn rhyfeddu, fe a ddwedodd wrthynt, a oes gennych chwi yma ddim bwyd? A hwy a roesant iddo ddarn o bysgodyn wedi rostio ac o ddiel mêl. Yntai a'i cymerodd ac y bwytaodd yn ei gwydd hwynt. Ac fe a ddwedodd wrthynt, dyma'r geiriau a ddwedais i wrthych pan oeddwn nhw'n eto gyda chwi, bod yn rhaid cyflawni pob peth a ysgrifenwyd yng nghyfraith Moses, a'r proffwydi, a'r salmau amdana fi. Yna, yr agorodd fe ei deall hwynt fel y deallent yr ysgrytherau, ac fe a ddwedodd wrthynt, felly yr ysgrifenwyd, ac felly yr oedd rhaid i Gris ddioddef, a chyfodi o feirw y trydydd dydd. A phregethu y difeirwch am y ddeiant pechodau yn ei enw, ef, ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Ac yr ydych chwi yn dystion o'r pethau hyn. Ac wele, yr ydw i fi yn anfon a ddewid fy nhad arnoch. Eithir arhoswch chwi yn ninas Jerusalem, hyd ond i wisger chwi o nerth o'r uchelder. Ac fe a'i dig hwynt allan hyd ym Methania, ac agododd ei ddwylo ac ei bendithiodd hwynt. Ac fe a ddarfu troedd fe yn ei bendithio hwynt, y madel ohono, ef oddi wrthynt. Ac fe a ddygwyd felly i fyny'r nef. Ac wedi iddynt ei addoli ef, hwy a ddychwelasant i Jerusalem, gyda llawenydd mawr, ac yr oeddynt yn wastadol yn y deml, yn moli ac yn bendithio Duw. Amen. Y daw'r ail fel y soniais i, o'r benod ola yn yr Efengil yn ôl Matthew, adnod 16 ymlaen. Aeth yr un disgybl ar ddeg i Galilea, i'r mynydd lle y trefnodd Iesu iddynt fod. A phan welsent ef, a ddolasant ef, bod rhai yn ama. Daeth Iesu atynt a'r llefaru wrthynt, rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio chwy yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. A dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, yr wy fi gyda chwi yn wastad hyd diwedd amser. Boed bendith ar y darllen a'r gwrando o air sanctaidd. Barhawn ein addoliad y bore yma trwy gydganu yr ail emyn, sef rhif yr emyn 311. Cyffelib un i'm Duw, ni welodd dair na nef, does un creadur byw, gymherir iddo ef. Cyflawnder mawr o ras di-drai, sydd ynddo fythol yn parhau. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 311.
Gadewch i ni gynorthwyo ein gilydd drwy weddio. O ddad dragwyddol, rwyt tu hwnt i amser, ac eto yn ein plith ni heddiw. Rwyt ti yn agos yn nistawrwydd yr oedfa. A bwyd i'n calon ddeffro eto i dy addewid ac i addewid dy fab Iesu. Fe fyddai gyda chi bob amser. Fe glywsom am addewid y tad yn yr oriwch ystafell, lle roedd y disgyblion yn ofni ac yn disgwyl, lle nad oedd eto oleuni na sicrwydd, ond atgof. Ac eto yno y daeth goleuni, y daeth cyfeiriad, a gobaith yr ysbryd fel gres ac fel gwynt nerthol. Boed i ni fel hwy, gredu pan nad yw gweld yn hawdd, disgwyl pan nad yw atebion yn dod, a dafel gafal pan mae'n dwylo yn gwanhau. Boed addewid o Dduw yn fflam, y gres tynner ar y rhai sy'n oer ac yn oefni. Enwedig y bore hwn, y rhai sydd wedi drysu rhwng coel ac amheuaeth. Rydyn nhw'n cofio'r unig, y cleifion a'r sawl sydd yn galaru. Rydym yn dwyn i ti y rhai sy'n methu gweld pwrpas, y rhai sy'n cysgu mewn ysbytai ac yn deffro'n ddryslyd, y rhai sydd wedi colli anwyliaid a chlywed dim ond distawrwydd, y rhai sy'n syllu ar y mur heb weld. O arglwydd, roedd ynt wybod, na allir dy weld, gellir dy deimlo. Boed dy addewid yn ei calon fel dŵr cudd yn yr anialwch, fel llef ddistaw yn y gwynt, fel mantell ddi-wniad heb hollt rhwng gobaith a hiraeth. Fel y dwedid gynt, lle nad yw Duw yn weladwy, boed i ni ei deimlo yn y dagrau, yn y cof, yn y fflach o garedigrwydd mewn lle llwm. Disg ni fel Pantycelyn, fel Ann, gredu yn y gres anesboniadwy, i ni gredu yn y gân, yn y goleuni ar wyneb dŵr, a'r dŵr bywiol. A phan ddel o'r awr i ni gnoi cil ar bethau anodd, ac wrth i ni ofyn pam. Cofia ni o Dduw, mae'r hwn a roddodd yr addewid yw'r hwn sy'n dal i ddod, trwy'r ysbryd sy'n fyw yn ein calon ni, yn yr eglwys, yn y galar ac yn y gobaith, bod i'r rhai sy'n unig yn wael ac yn galaru gredu, fe fyddai gyda chwi bob amser. A boed i ninnau fod yn dystion i addewid y tad, nid gyda geiriau'n unig, ond gyda'r llaw sy'n dal, y gair sy'n annog ac yn esmwytho, a'r neges sy'n aros yn y distawrwydd. Yn enw Iesu Grist, y gair a wnaethpwyd yn gnawd,
sydd yn bresennol hyd heddiw, fel gres, fel goleuni, fel gobaith, yw hwn a'n dysgodd wrthweddio i ddatgan ein tad. Gadewch i ni gyd ganu ein trydydd emyn. Rhif yr emyn 576. Iesu roes a ddewid hyfryd, cyn i fynd i ben ei daith, yr anfonau ef ei ysbryd i roi bywyd yn ei waith. Dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 576.
Gai fynd â chi yn ôl am funud i'ch plentyndod. Pan oedd rhieni, athrawon, ffrindiau ysgol yn eich ama chi, neu yn eich cyhuddo, beth fysa chi yn ei ddweud mwyn i darbwyllo nhw? Ym Mangor fel plant, mi fysa ni yn tynnu llw yn y sefyllfa o'r fath, yn gwadu cyhuddiad. A'r gair yr oedden ni'n ei ddefnyddio ym Mangor oedd gaddo. Gaddo! Gyda'r pwyslais fel yna. Ac os oedden ni wir am bwysleisio y gaddo, oedden ni'n deud gaddo wir . Ac o gofio'r gorffennol wrth gwestiynu, wrth geisio y gwir gan ffrind yr ysgol, yr oeddech chi'n ei ama, neu wrth i mi drafod y gwirionedd gyda fy mhlant i, o'n i ddim amdano chi, ond unwaith o'n i'n clywed y ffrind yn dweud, neu fy mhlant yn dweud, gaddo, dwi'n gaddo, rhaid oedd i dderbyn. Rhaid oedd bodloni ar yr hyn roedden ni wedi ei ddweud. Roedd grym mawr i'r gair yma. A ma grym mawr yn does i'r gair yma. Cymaint i'w grym hi, fel fedrwch chi ddim mynd tu hwnt iddo fo. Dwi'n gaddo. O'n i ddim amdano chi, ond mae gaddo rhywbeth yn rhywbeth fel gwarant, fel llw, mewn llys barn. Yn rhywbeth cadarn, yn rhywbeth sy'n cynnig cysur efallai i'r sawl sy'n ei dderbyn, o wybod, wel, sy'n rhaid fi gwestiynu llawer mwy. O wybod dyna'r gwir, dyna ddiwedd ar y cwestiwn a'r ama yn de. A'r gair yr hoffwn ni i gyflwyno i chi fel testun y bore yma yw addewid. Mae'r gair addewid yn ymddangos 20 o weithiau yng nghyfieithiad William Morgan o'r Beibl. Dwi wedi defnyddio yr app Beibl mwyn canfod y gwirionedd yna. Ond yn rhyfeddol, mond unwaith mae'n ymddangos yn yr Hen Testament. Ac mae un llyfr y mae'n ymddangos nid unwaith, dwywaith, tair gwaith, ond 9 o weithiau, y mwyaf o unrhyw lyfr, a hynna yn lyfr yr Acta. Llyfr lle mae'r disgyblion wrth gwrs yn troi yn apostolion, yn derbyn yr ysbryd, a mae'r addewid wrth gwrs yn dod yn wir. A gai edrych efo chi am ychydig y bore yma ar adnod o Efengil yn ôl Lug, sef pennod 24, adnod 49, ac wele yr wyf fi'n anfon addewid fy nhad. Addewid fy nhad. A mae'n debyg fod yr Eglwys drwy'r canrifoedd wedi sylfaenu ei dogma, ei chred a'i chenhadaeth ar yr addewid yma. Yn wir, mae'r Eglwys wedi disgwyl, aros o'r cyfnod yma am yr addewid. A dyna pam da ni yma heddiw yn Eglwys y Crwys ydy oherwydd yr addewid yna. Dyma pam drwy'r canrifoedd mae'r Eglwys wedi ceisio ail-ddehongli, ail-edrych ar beth yw ystyr yr addewid y mae Iesu Grist yn sôn amdano, addewid y tad i'r dilynwyr. Ac a fi am funud fynd â chi nôl i gyfnod pan oedd Iesu Grist yn ymddangos ger bron y disgyblion, y cyfnod hynna mor bwysig rhwng y groes a'r Pentecost. Oedd hi'n gyfnod gythryblus iawn i'r disgyblion. Llawn ofn, y trobwynt mewn gwirionedd yn hanes yr Eglwys. Y cyfnod pan roedd yr Eglwys gynnar wedi gadael heb Grist am y tro cyntaf. Ac roedd y disgyblion, os mynnwch chi, yn wynebu'r her o gyflwyno dysgieidiaeth Crist, heb yr athro mawr ei hun. Hyd at y cyfnod yma roedd Iesu wedi bod yn y canol, y fo oedd yn arwain a'r disgyblion yn dilyn
ac yn ymateb. Y fo oedd yr un oedd yn creu'r gwirthia, a disgyblion wedyn yn ymateb i'r gwirthia hynny. Ond y nawr roedd Crist ar fin ymadael ar ddaear, ac roedd y disgyblion am y tro cyntaf yn ei hanes yn wynebu'r profiad o genhadu enw Crist heb y meistr mawr ei hun. Ac mae hynny'n gam allweddol bwysig yn atblygiad proffes yn ni y Cristnogion. Ac wrth fynd yn ôl i'r noson gythryblus ofnus honno yn yr oruwch ystafell, dewch yn ôl i ystyried beth oedd cyflwr meddwl y disgyblion hyn. Y disgyblion oedd wedi gweld yr athro'n gwneud y gwirthia, wedi clywed y pregethau, wedi clywed y neges am ddaear newydd. A dyma dros nos Mexigis, yn ei weld o ar grocbren, yna yn teimlo yn hollol ddiamadferth. Beth nesa, medda Pedr? Beth nesa, medda'r disgyblion? Wrth ystyried beth fydda Crist yn ei wneud. Ar hyn a wna Iesu Grist yn yr oruwch ystafell y noson honno ydy rhoi'r addewid y tad, fe fyddai gyda chi bob amser. Lle bynnag y byddwch, be bynnag a ddaw, bydd grym fy mhysynoliaeth i yno gyda chi hefyd. Yn wir, dyma'r geiriau'r adnod olaf yr efengil yn ôl Matthew, y ddewid sydd yma. Fe fyddai gyda chi bob amser, hyd diwedd y byd. A mae'r addewid hwn yn cynnig cysur, mae'n cynnig rhywbeth arall, cadarnhad, mae hefyd yn cynnig cyfeiriad. A'r hyn sydd yn bwysig o ran datblygiad yr eglwys yw'r ffaith fod y disgyblion wedi teimlo grym ysbrydol Crist, wedi ymddangos ger eu bron nhw yn yr uwch ystafell. Ac yn yr awr gyfyng honno pan roedden nhw'n ffoi oddi wrth y byd, dyma'r disgyblion yn gweld nid yn unig cnawd Crist, ond am y tro cyntaf yr elfen ysbrydol. A dyna'r her i'r eglwys heddiw deall beth yw goblygiadau yr addewid. Beth yw'r cysur mae Crist yn ei gynnig? A hynny yn yr 11 ganrif ar 20, beth yw'r cadarnhad mae Iesu yn ei gynnig? A beth yw'r cyfeiriad da ni'n chwilio amdano fo? Chydig iawn o'r chmynion Iesu Grist sydd ganddo ni ar ôl cyfnod ar y groes. Yn wir, dim ond 2 o brawddeg y mae'r efengel yn cyfeirio atyn nhw. Ac maen nhw yn werth eu clywed. Mathew yn dyfynnu'r geiriau yma. Rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ar y ddaear, ewch gan hynny, a dysgwch yr holl genhedlaeth gan ei bedyddio'n enw'r tad, y mab a'r ysbryd glân. Felly, gan Matthew, da ni'n cael yr elfen genhadol a'r elfen o fedyddio. Marc wedyn, ewch i'r holl fyd a phregethwch yr efengil. Dyma beth yw cenhadaeth, ewch allan i byrgethu gair Crist. Ac yna Ioan, megis y dafonodd y tad fi, yr wyfina yn eich danfon chwithau. A mae'r pwyslais yma'n hyn ar fynd allan o'r uwch ystafell i wynebu'r byd, i wynebu her y byd. Ac mae Luc yn ei dro yn rhoi arweiniad arall. Gair pwysig eto. Arhoswch. Arhoswch i ddisgwyl yr addewid. Gair o gysur sydd gan Luc yma. Fe fyddai gyda chi. Ac mae goblygiadau yr addewid yma yn bwysig i ddatblygiad yr eglwys fore ac i barhad yn heglwys heddiw. A pa math y disgyblion hyn allan? Wel, un o'r pethau sydd yn bwysig i'w nodi ydy'r grym mae'r disgyblion yn ei deimlo ar ôl derbyn yr addewid yma. Yr oedd y disgyblion yn gallu mynd allan o'r uwch ystafell yn gwbl sicr o Iesu Grist a dystiolaeth.
Yr oedden nhw hefyd yn gwbl sicr o'i hyder ac o'i ysbryd hefyd. Felly, dyma'r themau a hoffwn ni archwilio ger eich bron chi ydy'r dystiolaeth, yr hyder ac ysbryd. A beth yw tystiolaeth Iesu yn yr enghraifft yma? Tystiolaeth o sicrwydd. Fe fyddai'n aros yma na fyddwch chi'n gallu fy ngweld. Mi fydd grym fy mhersonoliaeth i. Bydd y cyfan yr wyf yn sefyll droso fo gyda chwi bob amser. Ac mae hynny yn anorfod bwysig wrth geisio deall datblygiad yr ysbryd glân yn yr eglwys fora. A mae'r Iesu yn annog i ddisgyblion i fynd allan i weinidogaethu ar ei ran. Mae o'n datgan fod teyrnas newydd yn dechrau yn y byd heddiw, ac mae gwaith y disgyblion oedd pwysleisio mae adnabod y tad ar y ddaear oedd prif waith cenhadaeth. Wedi'r cyfan efengil i'r byd cyfan oedd efengil Iesu. Nid efengil i'w chyfynnu o fewn o'r uwch ystafell neu o fewn muria unrhyw eglwys. Yr ail blwynt sydd yn cael ei wneud, y pwyslais sydd gan Iesu yma yw'r hyder. Hyder a ddaw o dderbyn yr addewid. Ac yn rhyfedd iawn, beth sy'n digwydd, mae yna drawsnewidiad yn digwydd yn y disgyblion. Maen nhw'n mynd allan yn hyderus, yn dilyn esgyniad eu hathro, maent yn dychwelyd yn ôl, a hyn yn ôl Luc, i Jerusalem. A mae geiriau yr esgob William Morgan yw gyda llawenydd mawr. Mae'r ofn wedi mynd. Maent yn wynebu'r Pentecost yn y dyfodol, y gorthrwm a'r amheuaeth, gan gyhoeddi Iesu fel brenin. A mae hyn yn deillio'r ffaith iddyn nhw dderbyn a ddewid y tad. Ac mae'r disgyblion yn mynd allan ac yn gwneud hyn. Fe gofiwch chi am lythyr Paul ac yn llyfr yr Actau pwysleisir Iesu nid yn unig fel brenin, ond hefyd fel arweinydd. Ac yn yr Acta mae'r apostolion yn defnyddio'r term archegos yn yr roi gwreiddiol i gyfleu Iesu fel sy'n ddorol iawn, fel dechreuad, fel llwybr, fel tywysydd, rhywun sy'n arwain y bobl i fywyd newydd ac yn gosod patrwm o gred, edifeirwch a chymuned. Nid Iesu fel y ffigwr hanesyddol yn unig, ond fel arweinydd presennol sy'n byw ac yn arwain trwy'r ysbryd glân. A dyna'r dystiolaeth a'r alwad yng nghanol pregethau'r eglwys fora. A beth yw'r addewid mae Iesu'n sôn amdano? Mae o'n golygu addewid o bresenoldeb mewn absenoldeb. A dyma ddod at y pwynt y soniais amdano fo, yr hyn sydd yn anweledig. A mae Iesu Grist yn trafod addewid sy'n datgan, na fyddwch chi'n gallu fy ngweld fe fyddai yno. Dyna'n syml yw'r addewid. Dyna sylfaen gadarn y Cristion i'w sicrwydd. Ar y sail honno, mae'r eglwys wedi sefydlu i dysgeidiaeth. Neges Iesu yw'r pwyslais ar y presenoldeb dwyfol mewn absenoldeb. A dyna un o themau mwyaf mewn diwinyddiaeth ddiweddar. Y syniad fod Duw yn bod, ond dan ni ddim yn gallu weld o. A fe sonir Simone Weil, nid all Duw fod yn bresennol yn y greadigaeth, ond yn y ffyrdd o absenoldeb. A dyma her y Cristion yn ei genhadaeth yw sut mae argyhoeddi pobl fod Duw yn gweithredu mewn oes sydd mor anodd, mor ddreng, a nina methu weld yn rhy aml. Mae angen i ni ailbwysleisio felly'r efengil mewn cyd-destun cymdeithas gythryblus. Ni all cenhadaeth yr eglwys lwyddo, ond mae'n gofyn hyder fod Crist gyda ni na ellir mo'i weld. Wrth ddweud mi fyddaf gyda chwi bob amser, adnod olaf Matthew. Mae Iesu yn torri ffiniau amser
Ac yn bwysig iawn, mae o'n torri ffiniau nef a deiar, y ddau beth yn un. Megis yn y nef, felly ar y deiar. Ac nid oes ganddo ffin amser. Yn yr oes sydd ohoni, mae'n haws trafod syniadau o'r fath gyda gwyddonwyr sydd yn arbenigio mewn ffiseg quantum na phobl y down ni ar y traws o ddydd i ddydd. Ac mewn ffiseg quantum, mae cysyniadau fel pethau sydd tu hwnt i amser a gofod yn ddamcaniaethau cyffredin. Y fe wni ni chydig bach amdano wedi treiddio chydig bach i rhywbeth sy'n eitha astrus, clywed sôn am entanglement a'r non-locality. Ond am ar ôl hynny heddiw, nid gwyddonydd ydw i, ond mae gen i ddordeb mawr yn y gwyddoniaeth yma. Ac yn yr addewid, mae cysur a gobaith i'w deimlo. Ac efallai ydych chi wedi clywed droion, enwedig yn y ganrif ddiwetha, am y ddiwinyddiaeth gosmig. Y ddiwinyddiaeth gosmig roedd Paul Tillich neu Hans Urs von Balthasar yn sôn amdani yn y ganrif ddiwetha, lle mae nef a deiar yn uno mewn mawl i Grist. Yn gwaith ni, ynde, yw moli. Yr elfen o ddatgan yn hyderus, ti ddiw a ddolwn. A dyna geiriau olaf yn yr Efengil Nolig yw'r adnod anfarwol yna. Yr oeddynt yn wastadol, yn y deml, yn moli ac yn bendeithio Duw. Amen. Ac amen i hynny. A dyna pam mae Iesu yn rhoddi'r addewid i'r gweitha pawb a phopeth mi fyddai yma gyda chi. Addewid y gewch chi yn y darn yma o brofiad ac o absenoldeb dwyfol. Yn absenoldeb fel y dwedais i, be da ni'n gael yma ydy presenoldeb. Yn lle gwacter, mae yna ystyr yn ymddangos. Yn lle galar, mae yna lawenydd. Nawr, dim ond trwy lygaid ffydd y gallwch chi ganfod Duw mewn gwagle. A dyma graidd yr Efengil y Testament Newydd, na drwg ni. Lle nad yw Duw yn weladwy, y mae Duw yn deimladwy. Ac yn y teimlad, ymhrofiad yr unigolyn y mae canfod ystyr Duw. Nid mewn gwedd allanol, nid mewn profiad allanol. A dyna oedd cred y disgyblion, a dyna mi dybiau ddyla ni fod yn gredu ninnau heddiw hefyd. Disgwyl fi hanes y disgyblion cynnar. Disgwyl i ddechrau yn yr oruwch ystafell. Disgwyl am yr arwydd, a diolch i'r drefn, fe gafwyd yr arwydd. Arwydd y Pentecost, grym y Pentecost. Ond cyn i'r arwydd hwnnw ddod, fe roddwyd a ddewid iddyn nhw. Dwi'n teimlo weithiau am bod ni'n colli gafal ar goblygiadau yr addewid. Ac elfen arall sy'n bwysig o'r addewid mwyn i ni gael y ffydd yna yw tangnefedd i chwi. Dim ond ar ôl gweld y Crist atgyfedig y mae disgyblion yn deall neges Iesu Grist. Dim ond ar ôl ei weld y maen nhw'n ceisio deall ei weinidogaeth o. Dwi wedi cyffwrdd ar yr addewid a'r dystiolaeth sy'n dod i sgil yr hyder. A beth am y peth olaf? Yr ysbryd. Mae Bonhoeffer yn un o'i lythyrau o'r carchar yn nodi'r geiriau canlynol. Caniatâd yw iddo'i hun gael ei ymlid ymaith o'r byd a'i roi ar groes. Nid yw Duw yma heddiw yn y cnawd, ond gallaf ei deimlo ei ysbryd. Yr wyf yn gallu teimlo ei wres yn yr ystafell, yn y gell. Ydych chi wedi teimlo'r gwres yna? Weithiau ydych chi'n ei deimlo fo mewn man sanctaidd. Weithiau ydych chi'n ei deimlo fo wrth gwrdd â rhywun sydd wir yn sanctaidd.
Dyma i chi yw wres y Pentecost. Y gwres anosboniadwy a daeth i lawr. Yr un gwres a brofwyd yn ystod y diwygiad. Yr un gwres sydd yn emyna William Williams Pantycelyn. Yr un gwres y dambaid fendigaid Ann. Dyma'r darlun sydd gennym ni o Ann, sydd yn amlwg o'r ffenestri lliw yma, yn teimlo Crist yn dod i lawr i'r byd, yn teimlo yr addewid. Yn gyntaf mae Duw o hyd yn Crist yn dymuno dod i mewn i'n byd ni. Mae Duw o'i ddewis yn dymuno treiddio i fyd, i amser a lled. Ond yn gwneud hynny mewn ffordd na allwn ni ddim ei weld, dim ond ei deimlo. Yn y dwyst distawrwydd meddai'r ymynydd, yn nwyster y distawrwydd, y mae Duw yn defnyddio geirfa. Yn nwyster y distawrwydd, mae cystrawen y bod mawr yn eich denu chi a fi. Ac yn nwyster y distawrwydd, y mae Duw yn cynnig arweiniad ac yn creu cynllun i fyd lle nad oes yna ystyr bellach i nifer fawr o bobl. Fe ddwedodd von Balthasar, God can only be known or seen where he makes himself visible. The bridge between people and God cannot be created from the human side, but must be erected by God. Hynny yw, Duw ei hun sydd yn dymuno gwneud yr addewid yma i ni. Y fo o'i wirfodd sydd yn rhoddi'r addewid i bobl. A bydd o gyda ni bob amser. A pan mae o yn dweud gaddo, fel pan oedden ni'n blant, mae'n rhaid gwrando ac mae'n rhaid ymddiried. Yng nghanol problemau, yng nghanol hunllefa Gaza, Manipur, ac wrth gwrs y dioddefwyr, y sawl a cafodd ei bwrw gan gar yn Lerpwl. Mor bwysig yw ein bod ni'n ymddiried fod Duw dal yno ar waith. Drwy'r bobl sydd yn ymateb, drwy'r bobl sydd yn trafod, yn cymodi y tangnefeddwyr. Ac unwaith y gollwn ni afal ar y cysyniad o Dduw mewn byd, mae'n diwinyddiaeth ni, yn wir, mae'n efengil ni yn colli grym. Ac mae'n anodd weithiau wrth edrych ar y genedlaeth sydd o'n cwmpas ni, a'r gymdeithas sydd o'n cwmpas ni. A da ni'n gweld pethau'n dihoeni. Da ni'n gweld pobl yn trafod yr hyn sydd yn gadael ni. Nid y pethau sydd yn barhaol, yn oesol. Ond gael gynnig gair o gysur i chi. Dwi'n hoffi darllen am Austin Sant. Dwi'n meddwl os dwi'n iawn o'r 6ed ganrif. Ac efo si sioc o ddarllen am ei bryfiadau fo yn sôn amdano ganrifoedd maith yn ôl yn dadrithio fel yn una weithiau, gyda'r ifanc a'r diffyg ymddiriedauth mewn trefn a system. A beth sy'n digwydd ydy, mae Austin Sant yn siomedig iawn, gyda myfyrwyr, ac wrth weld yr holl sbwriel o'n cwmpas ni, mae'n digon hawdd i ni boeni am hynny. Ond mae o'n poeni am myfyrwyr yn lle'r enw Carthago, yn Gogledd Affrica, ac oedd o'n dweud roeddent yn afriolus ac yn marchus tag at ei athrawon. Ac mae o'n dweud mae'r ymddygiad barbaraidd hwn oedd un o'r rhesymau iddo adael Carthago a mynd i rywle o'r enw Rhufain, a gafodd o yn anffodus siom yn fanna hefyd. Ond nid ein cenhedlaeth ni yw'r unig un sydd yn dihoeni, yn diffygio weithiau. Ond yng nghanol anfodlonrwydd yn ein cymdeithas ni heddiw, mae'n bwysig i ni barhau gyda'r geiriau oesol Crist.
fe fyddai gyda chi bob amser. A mae fel datguddiad o drefn arall, trefn nid o wleidyddiaeth na diwylliant, ond o gariad, presenoldeb ac ysbryd sy'n pontio pob oes ac arfygyfwng. Dyna'r unig drefn wirioneddol barhaol sydd ar gael i ddynoliaeth heddiw, trefn y gras. Fe ddarllenais i ddarn o lyfr y datguddiad yn ddiweddar pan mae'n sôn am ddaear newydd a neb newydd, pan mae'r dechrau a'r diwedd yn dod yn un. A dyma wrth gwrs yw'r addewidion i'r Cristion. Yng nghanol gorthrymdera, yng nghanol hunllef bywyd, mae yna ystyr, mae yna brofiadau cadarnhaol i'w canfod. Yng nghanol marwolaeth, yng nghanol hiraeth ac yng nghanol siom. Mae o hefyd yn addewid o brofiad dwys bersonol. Fel y soniais i yn y dwys distawrwydd, da ni'n ei deimlo fo ora. Mewn gweddi, mae cyfle i ni brofi hynny. Bob dydd y down ni ger eich bron chi yma yn y crwys. Mae'n y gyfle nos yfory i ni deimlo'r dwys distawrwydd trwy gwrdd gweddi yma am 7 nos yfory. A dyma beth roedd cenedlaeth yr Eglwys Fora. Cyhoeddi Iesu yn waredwr, nid yn unig yn athro, ond yn waredwr personol. A dyna'n fyr yw oblygiadau derbyn a ddewid Iesu. I dderbyn o'n feistr ar fywyd. I dderbyn os mynwch chi yn y galon. Hoffwn i gloi yn fyr iawn. Dwi drafod chydig bach am yr gwyl da ni newydd i brofi. Gwyl yr Eisteddfod yr Urdd wrth gwrs. Ac fe gofiwn ni arwyddau'r yr Urdd bod yn ffyddlon i Gymru, i Gydyn ac i Grist. Yn rydw o'n arwyddau'r adderchog. Mae o'n fath o arwyddau rydym ni i gyd yn gallu gyfleidio. A mae'n biti mawr nad ydy'r urdd nawr yn mynegu neu yn edliw y geiriau hynny. Y ffyddlondeb hwnnw sydd yn uno unigolion wrth wlad, wrth ddiwylliant, wrth waredwr ac wrth egwyddorion. Egwyddorion Cristnogol fuodd egwyddorion Cymru erioed. Yr egwyddorion hynny sydd yn cynnal traddodiad. Ac os yw hynny'n wir, rhaid ni dderbyn a ddewid Iesu Grist yn yr oriwch ystafell. Dyw a roddodd ras i ni ail ddarganfod ystyr yr addewid. Nid yn unig i weld ei ystyr, ond i'w derbyn hi yn ein calonau. A mae'n amser i ni neu gredu Iesu wrth iddo ddweud, gaddo wir ar. Oherwydd o wneud hynny fe allwn ni ninnau gyhoeddi, fel wnaeth y disgyblion ar ddydd y Pentecost, yr Iesu hwn, yr hwn a gyfododd Dyw oddi wrth y meirw, yr Iesu hwn, yr hwn rydyn ni oll yn dystion ohono. Er mwyn ei enw. Amen. Gadewch i ni gloi ein haddoliad y bore yma drwy gyd ganu rhif yr emyn 358. Gwyn a gwrydog hawddgar iawn, yw fan wylid. Donia'r nef sydd ynddo'n llawn, peraidd hyfryd. De ar faes nac uchder nef, byth ni ffeindia arall tebyg iddo ef. Halleluia. Rhif yr emyn 358.
Boed cariad Crist sy'n ffynnu o'r groes, tangnefedd yr ysbryd sy'n adfywio'r enaid, a chysur a ddewid y tad tragwyddol, fod gyda ni heddiw ac yn wastad, yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Amen.